Yaşap men olamam Sensiz ölerim men canım Bu dünyada yañğız qalam Damarımda qattı qanım. Din, tarih ve zemane. Selâm aleyküm, sayğılı diñleyiciler! Bugün çarşenbe, oktâbr ayınıñ on altıncı künü, saat yedini beşni sekiz daqqa keçe ve Meydan radiosınıñ dalğalarında Din, tarih ve zemane programmasını diñleysiz ve siz içün studiyada men, Seytumer Seytumerov, çalışacam. Hatırlatmaq ister edim, sayğılı diñleyiciler, şimdi bizni Qırımda ve Herson vilâyetinde 90 ve 8, 101 ve 4 dalğalarında diñlemek mümkün. Bundan da ğayrı, sağ olsun, internet vastaları bar. Böyleliknen Meydan radiosı Facebook saifesinde Meydan Group ve Meydan FM saifelerimizge qoşulıñız, canlı videonı da anda seyir etmege imkâniyetiñiz olacaq. Bundan da ğayrı, hatırlatam, Meydan FM ofitsial internet saife de bar, anda da bizni diñlemege mülkün. Bizim canlı efirimizge qoşulacaq olsañız, hatırlatam, telefonlarımız bar, 0 63 888 90 25, Aynı bu nomeralarda Viber, WhatsApp ve Telegram bar. Din, tarih ve zemane. Tünevin 15 oktâbr künü Kiyevde Qapqanlar adını taşığan aktsiya keçirildi. Bu aktsiya nasıl maqsadınen ötkerildi, kim onı teşkil etti ve kim iştirak etti? Siyasiy mabüslerimizniñ qorantaları bu tedbirde ne aqqında ayttılar? Studiyamıznıñ musafiri, Milliy Meclis reisiniñ muavini İlmi ağa Ümerov. Selâm aleyküm, İlmi ağa, hoş keldiñiz. Sağ oluñız. İlmi ağa, aytqanıma köre, tünevin Sofiyskaya meydanında Qapqanlar degen böyle bir aktsiya olıp keçti. Siz de bu aktsiyada iştirak ettiñiz. Asıl da bu nasıl aktsiya oldı ve aktsiya nasıl olıp keçti? Asıl da bu bir bir dane aktsiya Kiyevde keçti demek doğru degil, çünki bu uzun devamlı bir aktsiya edi, tap avgust ayında başlandı ve bir qaç tane insan aqlarınen oğraşqan teşkilâtlar teşkil ettiler bu aktsiyanı. Onıñ çerçevesinde olğan vaqıtlarında on dane oblast, yani vilâyet merkezlerinde, on dane Ukrainanıñ şeerlerinde olıp keçti ve bu aktsiyanıñ çerçevesinde böyle şeyler oldı. Asıl da bu... Matbuat, gazetalar ve başqa bilgi taşığan şeyler tarqatıla edi. Mektüpler yaza ediler siyasiy mabüslerniñ adına şeerniñ sakinleri. Qapqan başta 121 dane qapqan qoyula edi merkez meydanlarında, soñ 35 tane mabüs boşatılğan soñ 35 tane qapqannı al çıqarıp aldılar, 86 dane qaldı. Birinci dört tane şeerde 121 dane qapqan qoyula edi, qalğanlarında 86 dane. Demek, men sizni doğru añlasam, bu er bir qapqan bir siyasiy mabusnı böyle... E, Rusiye tarafından qapqanğa tutuldı degen maqsadnen ele şekilde installâtsiya yapıldı er bir şeerde. Ondan da başqa matbuat vastalarınen press-konferentsiyalar keçirildi ve bir qaç tane spikerler regionalnıy matbuat vastalarına iştirak ettiler, efirlerge, radioğa intervyü berdiler. Öyle bir uzun devamlı aktsiya olıp keçti. On dane şeerde oldı ve Kiyev on birincisi edi. Asıl da esas maqsadı bu aktsiyaların. Demek, ukrain vetandaşlarını böyle problem olğanınen tanış etmesimi? Ukraina vetandaşlarını tanış etmek, bu birinci problema. Nasıl yoldan, yolunen onı alıp barmaq? Bu regional matbuat vastalarınen çalışmaq. Eñ esas qısmı bu matbuat vastaları edi. Çünki merkezde nasıl olsa da malümat bar, regionlarda regionalnıy vastalarda yoq deseñ olacaq. Asıl da, böyle aktsiyalarğa endi vilâyetlerge baqsaq, bu çeşit türlü şeerlerde olıp keçken aktsiyalarğa bu matbuat vastaları bir taraftan, ekinci taraftan, elbette ki, bu aktsiyalar merkezlerde keçirildi, meydanlarda. Cemaat asıl da kelip keçkende, bunı körgende, siznen belki de qonuşqandır, öz suallerin bergendir. Asıl da Qırımda olıp keçkeni, Ukrainada o qadar siyasiy mabusleri olğanı, olarnı Putin şimdi öz apishanelerinde tutqanı, tekaran bu problemni ağnağanı duydıñızmı, yoqmı? Men bu işni başqa qısmında çalıştım, matbuat vastalarınen efirlerge qatnadım, press-konferentsiyalarğa qatnadım. Meydanda ise başqa insanlar çalışa ediler. Bu teşkil etken teşkilâtların işçileri. Olarnen çoq laf ettik. Episi şeerde bir degil, amma bile umumiy alğanda interes bar edi. Er bir şeerde yüzden yüz ellige qadar mektüp yazıla edi kün devamında. Ve yüzlernen adamlar, kimersinde biñlernen adamlar kelip kite ediler, tanış ola ediler anda berilgen malümatnen. Kerek bir, faydalı bir aktsiya olıp keçti dep sayam. Elbette ki, Alla sizden razı olsun, böyle aktsiyalarda iştirak ettiñiz. Siz de asıl da Kiyev sakinlerine endi keçsek, Sofiyevskiy meydanda bu aktsiya olıp keçti. Anda çoq insan toplanğan edi, bu matbuat vastalarında kösterildi. Asıl da Kiyev vetandaşları nasıl suallernen muracaat etti, asıl da bu problemge nasıl qıymet keseler? Asıl kerçek aytsam, yazıqlar olsun, ele çoq belli degil eken bu problema. Biz içün ağrısını duyğanımız içün yaqın körüne, episi belli dep sayamız, amma addiy insanlar çoqusı bilmey bu problemanı. Onen onı kördik işte. Kelip addiy-addiy sualler bergen insanlar çoq. Elbette, men de siznen razıyım. Men de bu aktsiyada bardım, işte, iştirak ettim. Böyleliknen anda özüm qorantanı alıp bardım ve bir saat devamında anda olğanda üç-dört adam bizge de yanımızğa kelip soradılar, asılda mında ne olıp keçe, başlaysıñ añlatmağa, böyle, işte, mabusler bar, bu er bir qapqan bir mabusnı köstergeni kibi, böyle, işte, şekilde aktsiya keçe degende, asıl da men de taaciplendim, Kiyev şeeriniñ, Ukrainanıñ paytahtında bile vetandaşlar bunı pek yahşı bilmeyler, añlamaylar. Asıl da siz nasıl tüşünesiz, İlmi ağa, bu matbuat vastalarını problemasımı, bu devlet tarafından bu meseleni kerekli şekilde açıqlamağanların problemasımı ya da bu böyle insanlar öyle adiy yaşayışnen yaşap, burundan uzun uzaqqa baqmağan yaşayışları içünmi bu episi böyle? Bizim başımızın töpesinde yoq, onıñ içün o bizge uzaq, bizge o problema kerek tügül. Öyle soyları çoq. Soñ, sizde Qırımda yahşı, cenk yoq, siz yahşı yaşaysız degen soyları da bar. Men bellesem. Em ükümetin, devletin probleması, em matbuat vastalarını. Matbuat vastaları sözlerini tapmaq kerek ve adamlarğa qafalarına alıp barmaq borclu. Bu siyasiy, ciddiy siyasiy problemanı. Devlet ise bir daqqağa da unutmamaq kerek. Nasıl meydançıqlarda çalışsalar, er yerde bu meseleni ortağa qoymaq borclular. Bundan başlap, bundan bitirmek kerek er bir başqa devletlerin yolbaşçılarınen laf etkende, halqara teşkilâtlarnen iş alıp barğanda, çünki bir metr toprağını ğayıp etseler, devletini ğayıp etmek zorunda qalacaqlar. Asıl da bu aktsiyalara kelgenlerden qarşı çıqqan insanlar bar edimi, yoqmı? Çünki keçken yılı siyasiy mabüslerimizge bu bir kişilik narazılıqlarğa çıqqan insanlarnı para cezasın, ştraflarını toplağanda, Kiyevde de böyle aktsiya olıp keçken edi, bir kün, bir afta devamında keçken edi, bir kün men de çıqqan edim bu aktsiyalarğa ve anda asıl adiy insanların arasında Öyle soyları da bar edi, kim ayta, ayttı, ne kerek böyle şeylerni keçirmege, asıl da siz ne içün mında çıqtıñız, ölân, tölen, işte, böyle adamlar da bar edi. Bu aktsiyalarda siz şahsiy kördiñizmi böyle adamlarnı, böyle fikirlerni eşittiñizmi? Ebet, eşittim, amma tek bir kere. Ğaliba, Harkov şeerinde, amma episi olıp, eki-üç kere olıp oldı ele ziyaretçi kelip, niçün siz tek Ukraina tarafından apiske alınğan mabüslerniñ aqqında iş laf yürsetesiz, Rusiye tarafından Ukraina apishanelerine tüşkenlerniñ aqqında da aytmaq kerek, Amma kimin aqqında aytmaq kerek, dep sorağanda, bir şey aytıp olamadı o insan. Siyrek, demek. Demek, destek çoq qatından çoq. On bir dane şeerde keçti, ya eki, ya üç kere oldı ele intsident. Asıl da bu tedbirde, bu merasimde siyasiy mabüslerniñ qorantaları da Qırımdan kelip iştirak etti. Olar ne ayttılar, nasıl problemlernen bölüştiler bu merasimde? Asıl olar da sağ olsunlar, tek Kiyevde degil, başqa şeerlerge de kelmege imkân tapa ediler. Er bir gruppada Er bir şeerde toplanğan gruppada Qırımdan kelgen adam ille bar edi. Olar ayttılar özlerini istoriyalarını, tarih desem. Öz qorantaları aqqında. Tarih desem doğru çıqmay. Öz qorantaları aqqında, öz, olarnıñ qorantadan siyasiy mabus olğan insan aqqında. Qorantasınıñ vaziyeti aqqında, çoqusı umumiy siyasetke de keçmege imkân taptı ve öz fikirini matbuat vastalarına bildirdi. Sağ olsunlar, çoq aktiv iştirak ettiler. Qırımdan mında kelip, böyle bir tedbirde iştirak etmek havfsız degil. Onıñ içün büyük derecede qahramanlıq dayın saymağa mülkün olarnıñ areketlerini. Ve şimdi biznen canlı bağda bizni siyasiy mabusımıznıñ Marlen Suleyman Asanovnıñ ömür arqadaşı da qoşuldı, bu Ayşe Asanova. Selâm aleyküm, Ayşe hanım, eşitesizmi bizni? Alo, selâm aleyküm, Ayşe hanım, eşitesizmi bizni? Yazıqlar olsun, bağımız coyuldı. İlmi ağa, biz şimdi talap etermiz onı yañıdan tüzetmege. Kelecek sualime keçmek ister edim. Asıl da bu tedbirde endi sabıq siyasiy mabus degen, demek azat olunğan mabusler de iştirak ettiler. Bu Baluh, Oleg Sentsov, olar da bu aktsiyağa keldiler. Ne aqqında olar ayttılar, nasıl malümatlar berdiler? Er kesge belli olğanı kibi, bu aktsiya devam etken vaqıtte 35 tane siyasiy mabusler azat etildiler. Olarnıñ arasında Sentsovnen Baluh da bar ediler ve Kiyevde olıp keçken merasimde iştirak ettiler. Ekisi de bir qaç söz özü aqqında aytıp, umumiy siyasiy vaziyet boyunca bir qaç söz yürsettiler ve ayttılar, bütün küçlerini ortağa qoyacaqlar ve siyasiy mabüslerin, olarnıñ içinde ayırdı qırımtatarların içün, olarnı azat etmek içün küreşini toqtatmaycaqlar. Ve şimdi bilgenime köre, biznen bağlandı Ayşe Asanova, siyasiy mabus Marlen Asanovnıñ ömür arqadaşı. Ayşe hanım, selâm aleyküm, eşitesizmi bizni? Olsun. Alo, selâm aleyküm, eşitesizmi bizni, Ayşe hanım? Aleyküm selâm, eşitem. Ayşe hanım, Aqşamlar hayırlı olsun. Sağ oluñız. Biz şimdi Meydan radiosınıñ studiyasında İlmi ağa Umerovnen beraber olıp keçken Kiyevde aktsiyanı, Qapqanlar aktsiyasını aqqında laf alıp baramız. Asıl da siz de Kiyevde bulundıñız. Siziñce merasim nasıl olıp keçti? Siz de iştirak etkensiz bu aktsiyada. E, doğru. Aftanıñ başımız, aftanıñ başında bizler de ekinci Bahçisaray gruppasınen kirgen siyasiy mabüslerniñ yaqınları, ana-babalar ve apaylar Kiyevge barıp keldik. Kiyevde qapqan, nu, qapqanlar aktsiyası mencesine pek yahşı keçti. Çünki bu aktsiyada pek çoq jurnalistler, faalciler, uquqiy qorçalayıcılar, yaqın zamanda qurtarılğan Baluh ve Sentsov de qoşuldılar, İlmi ağa da qoşuldı. Bu aktsiyada Kiyev sakinlerge, bütün dünyağa Qırımnıñ siyasiy mabüsleriniñ aqqında añlatmağa tırıştıq. Asıl da, siziñce, men añlağanıma köre, bu aktsiyanıñ maqsatı, demek, siyasiy mabüsler aqqında, olarıñ ömür, hayat aqqında böyle tanıştırmaq eñ müim esas maqsadı edi. Siziñce, aktsiya bunı yapıp oldımı? Kiyev sakinleri, başqa sakin, şeerlerniñ sakinleri matbuat vastaları ile bu malümatnı alıp oldılarmı, siz nasıl tüşünesiz? E, bar, alıp oldılar. Men, mencesimde, nu, özümizin isteklerimizin ve adamlar episi bilmek içün yahşı yaptıq. Bu aktsiyada endi sabıq siyasiy mabüsler Baluh, Sentsov, siz aytqanıñız kibi, iştirak ettiler. Olar, bilgenime köre, aytqan ediler, Oleg Sentsov, misal olaraq, daa mabüs, apishanede olğanda aytqan edi, men soñki mabüs çıqqanğancek küreşecem, dey edi. Asıl da, belki de siz olarnen qonuştıñız, qalğan mabüslerni çıqarmaq içün şimdi nasıl areketlerde bulunalar, ne yapmaq isteyler, nasıl planları bar? Nu, olarnen bizge laf etmege, nu, men laf etip olmadım, lâkin bizler vot Kiyevge barıp keldik, anda çoq merasim iştirak etmege bizge qısmet oldı. Çünki biz Qırım evde, Kiyev. birdemliginde körüştik, toplaştıq. Anda özümiz aqaylar aqqında, olarnıñ ne içün adaletsiz terrorizmde qabatlanalar, böyle suallerini köterdik. Anton Korineviçnen körüştik, Lüdmila Denisovnen körüştik. Aqaylar içün nasıl aqaylarımız alda, nasıl etap olar keçti, olarnıñ şimdiki vaziyeti, hastalıqlarınıñ aqqında böyle suallerniñ er kesnen köterdik. Ve bütün dünya bunı bilmek kerek. Ayşe hanım, ve soñki sualim, endi on bir oktâbr künü eki yıl toldı, nasıl siz ve daa beş diger vetandaşlarımıznıñ aqaylarını alıp kettiler ve olar şimdi apiste, apishanede bulunalar. Asıl da bu eki yıl devamında qorantañıznıñ yaşayışı nasıl deñişti? Alo. Alo. Ayşe hanım, men sualim böyle, eki eki yıl endi toldı, on bir oktâbr künü siziñ aqayıñıznı ve diger vetandaşlarımıznı apiske qoydılar. Bu eki yıl devamında siziñ hayatıñız, ömüriñiz nasıl deñişti? Açıq, açıqça aytqanda, bu suallen, bu sualni men sevmeyim. Çünki on birinci oktâbrden bizim ailemiz içün er şey deñişti. O künden soñ ömürimiz sanki ekige bölündi. Quvanç künler acı ve ağır künge deñişti. Balalarımıznı terbiyelemağa, östürmege, baqmağa, bu tüşüncelerden ğayrı, bizge adaletsiz mahkemelerge barmağa, peredaçkalar yapmağa, böyle sualler de başımızğa kele. Endi ise Suleyman ve diger Arqadaşlar Rostovğa keçtiler. Endi ise bizim uzaq ve ağır yol bekley Rostovğa ve kene de adaletsiz mahkemeler bekley bizlerni. Lâkin, bilesizmi, men ne isteyim aytmağa, Allağa er vaziyette soñsuz şükürler olsun. Menimce, adalet yeñecek ve bütün mabüslerimiz apishaneden bir kün çıqarlar ve qorantamnen daima birlikte olurmız, inşalla. İnşalla, biz de buna mıtlaqa ümüt etemiz. Çoq sağ oluñız biznen bağlanğanıñız içün. Sayğılı diñleyiciler, hatırlatam, şimdi canlı bağnen biznen Ayşe Asanova bağlandı. Bu, siyasiy mabüs Marlen Asanovnıñ ömür arqadaşı. İlmi ağa, Bahçisaray şeeri de bu asıl da bütün qanunsız tintüvlerniñ mahkemelerinden çoq zarar kördi. On eki insan Bahçisaraydan şimdi Putinniñ apislerinde, zindanlarında bulunalar. Asıl da bu On eki insan içinde kimni şahsiy siz bilesiz, çünki siz de Bahçisaraydan ve bu insanlarnı nasıl olaraq tanıysız, bilesiz? Şimdi endi epsini bilem, amma bu cinaiy iş açılmazdan evel aman-aman yarısını bile edim. Ebet, Ayşe doğru ayttı, olarnıñ yaşayışı ekige bölündi. Amma daa bir tarafı bar, bu insanlar addiy insanlar, çoqusı siyasetnen oğraşmay ediler, tem boleye terrorizm ya da ekstremizmnen bağlı işler tutmay ediler. Addiy insanlar ele oldı, siyasiy mabüsler olıp qaldılar. Amma bir danesi de işbirlik yapmadı bu işğalcilernen. Onıñ içün olarnıñ da şimdiki areketleri çoq yüksek seviyede alıp barıla ve olarnı qahraman saymağa mülkün. Bu men şimdi aytqan laflar tek Bağçasaray gruppalarına degil, epsine, mına bu 86 dane. Mabüsler arasında yetmişten çoqusı qırımtatarları, bir danesi de işbirlik yapmadı işğalcilernen, sledovatellernen, mahkemenen. Onıñ içün bizim halqımıznı avtoritetini yüksek seviyede tutalar. Sağ olsunlar. Ebet, men de bunı bilip ğururlanam ve misal olaraq şimdi Yaltalı bizim vetandaşlarımıznıñ altı mabusı endi olarnıñ mahkemeleri soñuna kele yata ve bilemiz anda böyle insafsız böyle büyük apis müddetini tahqiqatçılar talap ete, 20 yıldan ziyade bile ve olarnıñ arasında eki yaş vetandaşımız, arqadaşımız bar, bu Refat qardaşımız ve Alim. Olar, misal olaraq, birinci dört mabüsni alğanda, olarnı da aldılar ve olarğa basqı yapıp, olar bu dört insanğa pokazaniya bersinler dep, böyle maqsadnen olarnı basa ediler. Amma olar bir şey aytmağandan soñ, olarnı da ekisini qoştılar bu davağa ve böyleliknen birisine on dört, birisine on üç yıl şimdi talap ete tahqiqatçılar. Bu da bizge nasıl misal köstere, özüni telükege bile qoyıp, İnsanlarımız bir-birine pislik yapmaylar. Buğa da, men bellesem, ğururlanmaq kerekmiz epimiz. Sentsov 20 yılğa cezalanğan edi. Şimdi onı boşattılar, endi eki danesi 20 yılğa cezalanmasını istey prokuror. Nege ayttım men bunı? Biz çoq aytamız, bir taraftan boşatıp, ekinci taraftan çoqlaştırmaq mülkün, daa yañı mabüsler peyda olmaq mülkün. Ya da bir danesini, eki danesini boşatıp, beş-altı danesini Ala bilirler. Cezasını belgilep, türmelerge yibermek mülkünler. Boşatılacaqım, boşatılmaycaqım yüzden yüz belli degil. Zelenskıy ve onı komandası aytalar, iş alıp baramız, bu sefer qırımtatarlarnı boşatacamız, amma olacaqmı, olmaycaqmı, O çoq belli degil. Asıl, umumiy alğanda, birinci yerge qoymaq kerek Qırımnı azat etilüvi. Qırım azat etilse, bu mesele de bu mabüsler episi azat olacaq ve başqalarını toplamaq da toqtaycaq. Çareleri olmaycaq, ebet. O da toqtaycaq. Amma Qırım azat olmasa, bugün bularnı deñiştireler, yarın daa bir gruppanı deñiştireler, burskün daa bir gruppanı deñiştireler, ile bütün özüniñ cinayetçilerini, ciddiy, kerçek cinayetçilerini cinayet yapmağan insanlarğa deñiştirip boşatalar. O şeyler toqtaycaq ne vaqıt Qırım Ukrainağa qaytacaq ve Rusiye işğalinden azat olacaq. Asıl da şimdi böyle bir tendentsiya köremiz, bu bütün Ukrainanıñ topraqları, Lugansk, Donetsk vilâyetleri, şimdi cenk anda kete ve Qırım Rusiye işğal etip aldı. Amma Qırımnı özüniñ topraqları dep tanıdı ve Donbass vilâyetlerin Anda işte böyle povstantsilermi deyler, anda yaşağan vetandaşlar akimiyetni öz qoluna aldılarmı deyler ve bu mesele bölündi. Ve şimdi köremiz, çoq laf kete Donbass aqqında, anda nasıldır cenkni toqtatmaq, saylavlar keçirmege ve belki de federatsiya yapmağa ya da çoq böyle ruhset bermege, öz işlerini baqmağa. Amma Qırım meselesi bölündi. Amma tarihke baqsaq, Episi Qırımdan başlandı. Ve nasıl yapıp da siyasetçilerge Qırımnı kene de Donbassnen bağlamağa? Ve bilemiz, Qırım meselesi ne Norman formatında, ne Minsk formatında baqılmay. Buna nasıl qıymet kesesiz? Qırım meselesini nasıl kün cedveline kene de qaytarmaq mülkün? Doğru ayttıñız, Qırımdan başlandı ve Qırımnen beraber bitecek. Qırımda cenk olmağanına. çoq qulaq asmañ, Qırım'ın vaziyeti Donbass'tan daa beter. Çünki birinciden o Rusiye sıñırlarına kirsetildi ve ekinci sebebi onı cenksiz qaldırdılar, berdiler. Men onıçün onı sayam Donbass'tan daa ziyade beter vaziyet dep sayam. Donbassta cenk olsa da, Rusiye sıñırlarına keçirilmedi. Onı şansı çoqça Ukrainada qalacağını. Anda bu taraftan çoq şübe yoq. Sayğılı diñleyiciler, hatırlatam, bizni canlı şimdi efirimiz kete ve siz de biznen bağlanacaq olsañız, telefonlarımız bar, 063 888 90 25, bu telefonlarda Viber, WhatsApp ve Telegram bar, qoşulıñız, utanmañız. Din, tarih ve zemane. Anca kene de bu deñişme meselesine qaytsaq, Zelenskiy öz press-konferentsiyasında ayttı, deñişme olacaq, biz onı azırlaymız. Tış işleri naziri Vadim Pristayko da bu aqqında malümat berdi, bu ağır mesele, amma biz çalışamız ve Yaqın vaqıtta bu olur, dey. Asıl da siz nasıl tüşünesiz, bu deñişme olurmı, oña ümüt etesizmi, yoqmı? Men bellesem, Pristaykonı özüni deñiştirmege vaqıt keleyata. Çünki bugün aytqan lafı yarın red etile ve halqtan afu soraylar, adaşqan eken, yañılışqan eken, doğru aytmağan eken. Onıñ içün olarnıñ lafına inanmaq kün-künden azlaşa. Bir afta içinde olacaq degen edi, ondan eki afta keçti endi. O birincisi. Zelenskiy ayta, iş alıp barıla ebet, cedveller berile, amma öz halqınen araları natânutıy. Eki kere meydanğa adamlar çıqtılar, balaban mitingler, veçe degen bir toplaşuv yaptılar ve Zelenskiyge kapitulâtsiyağa qarşı bir areket teşkil olundı. Çünki onıñ areketlerini aktiv insanlar, Ukrainanı sevgen insanlar kapitulâtsiya dep sayalar. Onıñ içün bu vaziyette onen tögerek masağa oturacaqlarım, bu normand formatı olacaqım asıl, belli degil. Ve yañı deñiştirüvler, men bellesem, bu umumiy olğan vaziyetnen beraber bir qaç vaqıtke çekilecek. Maña öyle kele. Men onı istemeyim, ebet, men isteyim epsini azat olğanını, amma bu siyasiy vaziyet öyle alıp barına, alıp barıla, bugün yarın olacaq dayın degil. Ve tünevin, yañlışmasam, Rusiyeniñ ombudsmeni Tatyana Moskalkova da bunı qayd etti ki, yaqın vaqıtte deñişme olmaycaq, olmaycağını ayttı. Asıl da, vaqtımız soñuna kele, Ata İlmi ağa, Bu Zelenskiyniñ taqımı nasıl şimdi hatalar yapa siziñce ve nege çalışmaq kerekler? Çünki kün-künden baqamız, ukrain vatandaşları, bilemiz, o saylanğanda 73% oña qol tuttı, şimdi ise kün-künden bu raqamlar azlaşa. Asıl da bu neden bağlı? Biz azlaşa dep duyamız, Amma bular aytqan sözüne köre, yetmişten ziyade deyler şimdi. O vaqıtte 73 edi, şimdi yetmişten ziyade eken. O yalan ebet. Amma nasıl hatalar yapalar, nege diqqatlı olmaq kerekler? Eñ büyük hatası, mına bu Ştaynmayer formulasını. sözlendirdiler. Aytıp başladılar onı aqqında. Anda saylav keçirmek kerek eken Ukraina qanunları boyunca. Soñ sıñırlar aqqında liniya razmejevaniya boyunca yapıp, ondan askerlerin çekip almaq. Ukrainağa asıl kelişken şey degil. Ukraina qattı turmaq kerek özüni pozitsiyasında, vaqıt kitse bile, bugün olmasa bile neticeleri yarın olur. Amma bugün satsalar bir qaç napravleniyalarnı, yarın bir şeyni qaytarıp olamaycaqlar, bütün devletini coyacaqlar. Oña aqılları yetmey. Birinci sıñırlar boyunca bölünmek kerek Rusiyenen Ukrainanıñ arası. 91 senesi bölüngen Sovet Birligi bölüngen zamanda peyda olğan sıñırlardan şimdi oña baqıp bölünmek ten başqa bir şeyge razı olmamaq kerek ve askerlerini çıqarmaq ve Qırımnen Donbassnı bölmemek. Episi beraberlikte bütün Ukrainanı, Ukrainanı bütünligi, tselostnost, tekrarlansa ve askerler çıqarılsa, soñ Ukraina boyunca, Ukraina qanunları boyunca bu topraqlarda yaşayışnı tüzmege mülkün. Amma böyle spetsialnıy status berilse ya da sıñırlar bu liniya razmejevaniya boyunca keçse, Ukraina tek yutqızacaq, bir şey qazanıp olamaycaq bunda. Ukraina şimdi aytıp keçtik ya, amma daa bir kere aytarım, bir metr toprağını coysa, devletini ve devletçiligini coymaq. Böyle vaziyetke kire bilir. Havfsızlığı bar. İlmi ağay, bir daqqamız qaldı. Bizim diñlegen vatandaşlarımızğa ne tiler ediñiz, nasıl muracaatlarıñız bar? Men er vaqıttaki dayın qırımtatarlarına bir muracaatta bulunam, yaşayışıñızğa, azatlığıñızğa opasnost, Telüke. telüke olmasa, Qırımnı terk etmeñ. Qırımda yaşamaq kerek. Qırımtatar halqını çoqusı Vatanına saip olayım dep yaşasa, Qırımda yaşamaq kerek. Tek mecbur olğanları çıqmağa kerçekten mecbur olalar, amma birinci vaziyet ruhset bergende epimiz qaytacamız. İnşallah. Çoq sağ oluñız, İlmi ağa. Sayğılı diñleyiciler, hatırlatam, bugün studiyamıznıñ musafiri Milliy Meclis reisiniñ muavini İlmi Ümerov bulundı. Çoq sağ oluñ daa bir kere studiyamızğa kelgeniñiz içün. Ve yayınımız soñuna endi keldi. Hatırlatam, kelecek afta, çarşenbe künü, saat on yedini beş daqqa keçkende kene de bu studiyada sizni qarşılaymız. Hayırlı aqşamlar sizge tileyim.